suscríbete. I'll blow up into smithereens and spin my Chinese symphony all up and down the city street while trying to put my mind at ease. I'm finishing this melody. This feels like a necessity, so this could be the death of me, or maybe just a better me. That will my sympathies and take a shot at Hennessy. I know I'm not there mentally, but you could be the remedy. So let me lay my violin for you. Hola, muy buenas a todos. Sean bienvenidos a un nuevo video. En esta ocasión en un nuevo viaje en metro. En esta ocasión haremos un viaje en el NS93 o Neumático Santiago 1993 en la estación Ñuble hasta Bellavista de la Florida de la línea 5. Es un recorrido medio corto pero a la vez medio entretenido. Ya sin nada más que decir, ¡vamos al viaje! Solteros por siempre. Le vamos a pegar al macho porque tiene polola él. ¿Sí? Castigado por polola recién, una compañera del colegio que la quería y ella le dio un beso. Ya está ahí. Yo una vez fui al tarot y decía que la que se fue con su flor. Los de Cristina se le cuentan. Un amigo de esta le dice. Polola puro más jugado. Tenía. Todavía tiene algunos más privados y otros. Voy a viajar a Camboya. Ah, bueno. Está bien. ¿Y qué oye? ¿Un autobús? Dale. ¿Qué más va a ir para allá? ¿Qué más línea? Casi no al viaje que se da. Y pasando eso hasta la funeral. Y después que me entiendo. Mira, en serio, busquen en el hospital de la desde el celular. No tengo internet, estoy en router, pero tengo internet. Ah, bueno, pero no quiero ver televisión. Ya, gracias. Supongo que sí. Sí, yo tengo chiste, ¿no? Esa era la alternativa. Es un viaje que logro buen inglés hacer. Eso fue que ahí sale la capítulo. Sí. Acá en la esquina tienen los capítulos, Carlos.
yo con Diego. Lo malo es que mi hermano yo venía Vamos a entrar a la que viste los allá. Vamos a Bellavista. A la vista de la Florida. Vaya, Bellavista. lo vamos a apuntar con el 74. Yo creo. Voy a tomar la 18. Y hasta aquí el viaje del día de hoy. Espero que te haya gustado y si es así no olvides dejar tu like y de suscribirte, ya que así me estarías apoyando para crear más contenido para este canal. Ya sin nada más que decir me despido y les deseo un buen día, tarde o noche. Hasta pronto.